Hello, mir sinn op der Games Convention hei an der Entrée. Oh mein Gott, an Assassin's Creed hannert der. Ja, ech weess. An ja, mir waren op déi aner, mir hunn déi aner Info verluer, well mir ware bei Einganghalle 11 an do ass déi zougemaach ginn an do si mer am Eingang Süd gaang an mir si lo meng ech méi schnell erakomm wéi déi aner. Oder vläicht och net, mir wëssen net wou se sinn, et lieft keen op. Dat heescht jo, mir si bësse verluer grad. Hallo, mir hunn si fonnt a mir gi lo an d'Gamescom Richtung LOL oder sou, keng Ahnung an Sascha, film! Mikro war aus, ab hei kennt der de Wee, ech weisen herno nach e bësse weider. Ah, elo ass se gutt. Majo, mir ware grad, mir hunn gesot wou mer waren. Oder wollte goen. Mir sinn zillos duerch d'Géigend gelaf. Sou gutt hu mer eis virbereet. Da ware mer bei Thief, dat ass esou e Stealth-Spill, wéi den Numm scho seet. An dat war esou eng eng Presentatioun esou, awer dat war mol eng, déi derwäert war. Dat heescht, du hues wierklech esou, et war eng Première, dat heescht, du hues déi éischt Spillzeen emol gesinn, soen ech emol esou, wann ech dat richteg verstan hunn. An et gesäit zimmlech cool aus, esou First Person Déngen, dat heescht esou Dishonored-like oder esou wéi Mirror's Edge esou mam Klammen. An jo, et si cool Elementer dran. Sou, mir komme grad hei vum vun der Low Stage vun de Matcher an jo et war cool. Wat sees du dozou Laurent? Ma War knappe Match, EG géint Alternate Attax, dat éischt Game fir déi live gekuckt hunn. War zimmlech cool, zimmlech knapp an jo mär sinn elo och elo schonn ënnerwee fir dat nächst. An zwar gi mer bei Nintendo e bësse kucke wat leeft, ob een do vläicht e bësse Pokémon ka kucken oder deen neien 3DS Legend of Zelda an jo dann gesi mer eis dann méi spéit. grad beim Nintendo Stand an hu bësse gekuckt sou Pokémon war tatsächlech do an jo den neie Wind Waker HD Remake gesäit richteg cool aus vun der Grafik hier, sou mega flashy sou, keng Ahnung. Elo gi mer e bësse shoppen. Also, mir ware shoppen. Ech hu mega vill Suen ausginn, méi wéi ech am Fong wollt. Ech och zimlech vill Suen ausginn. Jo, mee da war einfach sou, lescht Joer war ëmmer just sou ee Stand do a lo war einfach mol sou 6, 7 Stänn do. Ok, net grad, awer eng hallef. Eng hallef ass sécher. Eng Véirels, eng Drëttel, eng Drëttels, eng Drëttels, voilà. Ok, a lo siche mer de Fränk, mir hunn e verluer. An dono ass dann iergendwann den Invite-Treff. Hei gi mer ons mol sëtzen, well ech wéisst net wéi. Voilà. Mir sinn elo grad beim Retro ënnerwee an jo war grad duerch d'Cosplay Village gaang an einfach e bësse Retro Stand. Mir féieren Iech do nach e bëssen duerch an dann jo kucke mer einfach weider wat leeft. Hallo! Mikro un. Voilà, dat war et. Well et war e schéine klengen Tierchen an esou. An elo ass nach gläich den Unfalltreff. Ok, den Tour geet nach weider. Kuck den Schwanz am Gesiit. Hallo Alex! Wou ass de iwwerhaapt? Do. Maja, also, dat war et vun Gamescom Dag 2. Du has, du has e schéine Saz gesot, mee dat ass nach net méi dran. Jo, egal. Ok, ma egal. Dat war mat Gamescom Dag 2. Elo gi mer nach den Owend iessen a gutt iessen. Sot mir, se hu vill Leit begéint, war zimmlech flott, war wierklech erëm cool an jo, freeë mer eis op d'nächst Joer, soe mer mol. Jo. Hello! Mär si lo am Restaurant hei an seng Tulp ass nach ëmmer futti. Mär sinn am Restaurant mat all de Leit. Hal op Tim. An jo, mär hunn grad gutt Namnam bestallt. Mer drénke gutt Kölsch, gutt Kölsch. Gutt, gutt Kölsch. Ja, mä an ech weisen iech e bëssen den Dësch, wat leeft hei. Ech kuck den noen Dësch. Domat den Tim. Du mat den Tim, de Fränk, den Tony an ech mengen Ech kenn keen. Déi kenne mer schonn. An nach do hanne sinn tonne Leit, déi bestelle grad. Kucke, wénken, laachen. Alex, halt d'Maul! Lässt wéinstens kucken se dann. Maja, dat si mer dann. An jo, mär wënschen eis e gudden Appetit, gell? Merci gläichfalls. Gold. Wéi films du iwwerhaapt grad? Films du just mech oder jiddwereen? Jo, mir wëllen net schwätzen mengen ech. Hello, mär si scho fäerdeg mat Nam Nam man. Kuck, ech hunn ganz décke Bauch. An jo. Mir chillen nach e bëssen, kucke mer wat mer nach man. Gi vläicht an de LOL Café oder sou. Jo. An lo zielt den Tim eng Geschicht. Klengen Update, mir sinn net zu 15 mee zu 17. Ech hunn zwee Leit vergiess. An déi hunn och elo de Wee Gott sei Dank fonnt, well ech hu guer net méi u se geduet. Schande über mich. Ok, Ech maachen. Hey, hei ass den Tim, de Mister Go. Mir si lo ënnerwee. D'Iesse war gutt, wéi ëmmer all Owend, wou d'Iessen gutt war. A mir ginn an iergend e LOL-Café. Dat heescht, do ginn anscheinend d'Pros no der LCS ëmmer kucken. Jo, gell Tim? Jo, ech si mega midd. Ech wäert Si man den Abo, där kënnt och einfach esou drop sinn. Ah, okay. Ass kee Problem. Salut. Voilà. Nach eng Kéier. Bei de Computer mat mir am Internet kucken. Nach Modus an. Wien och ëmmer déi Idee hat, ass cool. Gell. Sou, mir sinn an der LOL-Bar, an der Bar of Legends, wéi se och ëmmer heescht. An hei ginn et LOL-Drinks. An ech hunn e Blue Buff an hatt huet een. Nee, du hues kee méi. Wou ass en dann? Dach, en ass nach dran. An hien huet e Void Staff an der Box. Jo, dobonner leeft LOL sou um Stream, wat weess ech. An eis Musek Planja Kill am Hannergrond. Ah, wosst ech net, ok. Da weess de lo. Jo, an mir sinn alleguer hei, dat heescht mir spillen eng Ronn hei. Wien ass denn alles do? Do ass eise Lutemacher. An do ass, wien ass do? Eise Standing Man, ech weess net. An nach lauter aner Leit, sou, déi LOL spillen, mengen ech. Wee spillt hei scho LOL? Du. Géif ech och froen, ech mengen keen. Do ass déi Danke. Martin! Nee! Nee, mir wëllen den fir 0 Euro bréngt Iech och nach op wat weess ech erop. Platin. Gëtt festgehal. Also fir Platin, ja. Bréngen Iech ech Dokter Chemist, ech Äech och alleguer op Platin rop. Null Euro. Majo, mär si grad am Zuch, Barbarossaplatz, mir sinn ënnerwee fir op den Hauptbahnhof an den Dokter Chemist huet eppes ze soen. Ass gutt sou? Wonnerbar. Also, dat war et vun haut. Oh mein Gott, déi Astellung ass mega lusch. Oh, ech sinn déck wäiss. Hallo, ech sinn alleng am Lift, well si sinn erop. Mee jo, ech man einfach de Schluss alleng, well si si blöd. Also, dat war vum zweeten Dag. Mir hunn e bësse gedronk, sou gelollt, Déngen hat ech dat gezielt? Ech weess net méi. Jo, dat war sou Drinks, déi hunn dann sou Blue Buff geheescht, Red Buff an wat weess ech. An Timo's Toxic Shock, Shot, whatever. Jo, dat war et da vun de Vlogs. Méi gesitt der dann an der Infight-Folg. Lo weist de Laurent Äech nach e mega Move. Sou, Majo. Dat war de leschten Vlog, well elo si mer scho Samschden an. Samsden mir haten eng schlëmm schnelle Nuet. Aner Leit haten eng schlëmm Nuet. Awer jo, war gutt erausgaang an sinn nach ënnerwee. Jo, een aneren Leit hat eng schlëmm Nuet. Een doten aneren Leit. Max. Voilà. Genau deen do. Jo, an jo. Gärenfrost, Gärenfrost. Nee, mir sinn amgaangen hei ze chillen e bëssen. Mir ware lo an der Stad, am Spill kaf, Hard Rock Café. A lo si mer hei. Ne? Dat ass ganz weisen. De Sascha an de Chris sinn hei. De Chris! Wie war Chris? Bass du Sprachrohr? Wat? Wie war Chris? Net verkackt, verkackt, schwätze mir net. Okay, an dann jo si mer eis einfach erëm nächst Joer mat de Vlogs oder mir treffen eis iergendwann esou. Och cool. Ne? Mei, schwätz wéinst mat de Leit. Hien ass motzeg, bäh. Maja Jungs, he? Bis dann, ciao. Mädels.